Hola, hoy voy a hacer un video con mi hermano Emanuel y ustedes ya lo conocen. Ya mi hermano menino en otro video de pronto salga él. Bueno, vamos a hacer slime con ingredientes fáciles que son maíz, lo que ustedes tienen, maíz de trigo, aceite y champú. Una cucharita y un tazón. Bueno, lo primero que vamos a hacer es dejar ahí eso y vamos a coger el champú. Ya echamos la harina. Ahora vamos a coger el champú y se lo vamos a echar poquito a poquito. A poquito a poquito. Ya mezcló. Emma, ¿a ti te gusta estudiar? Sí. ¿Mucho o poquito? Mucho. ¿Y qué hicieron hoy en el colegio? Ay, hágale. Dígale a los que están viendo el video que hiciste. Bueno, estamos acá mezclándolo y nos está saliendo muy bien. Perdón, Emanuel tiró el coso. Tengo que seguir mezclando y mezclo y mezclo y mezclo y mezclo y mezclo y mezclo. Bueno, falta un poco de champú. Echen el champú que ustedes necesiten echar. Yo le he echado 3 veces champú. 3 veces. No me ha estado saliendo. Nosotros nos vamos a ir a... ¿qué es? A la iglesia. No. ¿A la iglesia? Los ejercicios. Pero en la iglesia. No. No. ¿Se echa? Ahora le vamos a echar un poquitito de aceite. Si ustedes quieren le pueden echar pintura o colorante como ustedes les digan en su lugar, pero yo no le quise echar, no le quise echar nada de pintura porque siempre me sale mal todo. Y me dejas allá. Uy, está saliendo. No sé qué me va a prestar el celular. Que ya venga. No puede ser cierto. No, está saliendo. Está saliendo. Tengo que echarle un poco más de aceite. Ay, Dios. Me lo tengo que quitar de los dedos. ¡Au! Casi sale volando. Sí. En otro video, coméntenme en los comentarios si comentarios, quieren sí. que les muestren videos de lo que hago. ¿Qué está quemando esa mamá? ¿Está haciendo una agüita? Perdón, es que la señora no sabía que le estaba haciendo mi video, pero no importa, tranquilos. No pasa nada. Sin paz. Voy a Así tocar no mi importa. No. Así. No. Esta es la segunda vez que hago video con mi hermana Manuel, pero no lo sabía mostrar muy bien. Bueno, parece que está saliendo. ¡Yujú! ¡Yujú! Ya se me contigo. ¡Yujú! ¡Uy! Se me cayó el celular, perdón. Ya lo recojo. Ay. Listo. Ay, Manuel. Ay. ¡Ay, Sara! Ay, se nos está cayendo mucho el celular. Bueno,
Upsi. Muchacha comió feo. Venga, venga, Nini. un poco. Venga, un poco. Juega con un poquito de slime. Wow. Está inteligente. Bueno, espero que les haya gustado este video. Si les gustó, dan un like, compartir con quien ustedes quieran. Escriban en los slime. comentarios si les gustó el slime. Y otra cosita más. Échenle un poquito más de aceite. Yummy. Lo tengan en sus manos. ¡Oh! Ups, me regué de aceite. Ay. No mentiras. No me regué de aceite. Bueno, los quiero y bye.